Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Ka-78 na ini kareng kekatamung Tegalugan. Pagumpisan ta ne, dakal la. Ing mumunang dili, ing amanung kilala. Ing kilala, para kanaku, balamu mas manayun ya keng Kapampangan ing kakilala. Atin yang ka keng mumuna ne, kakilala. Dibdib. Ing dibdib, Tagalog ya. Ing mas manayun a Kapampangan, salu, ne? Pagmulan, ing pagmulan, Tegalugan ya ini, ing Kapampangan na pagumpisan, ne? Mailap, ing mailap, Tagalog ya. Ing keng Kapampangan, malyap ya, malyap, ne? Mituloy, ing mituloy, Tegalugan ya ini, ing mas manayun a Kapampangan, malaus. Kalupa na naman ing tuloy-tuloy, ing tuloy-tuloy, Tagalog ya ita, ing Kapampangan na balabalaus, ne? Ing tauli ngeni, makausli, ing makausli, Tegalugan ya, ing mas manayun a Kapampangan. Depende keng pangagamit, makasirut, makatiro, o kaya makalsut, ne? Dening tauling atlung amanu, kalupa na nitang pisabian tamu ketang metung a thread, ketang kekatamung aguman. Amanu lang Tagalog, atin lang H. Kaybat leko ta la H. E na buri sabian na Kapampangan na la, ali. Atin lang katulid a Kapampangan. Halimbawa, ayasahan. Ing asahan, e wari, Tagalog ya. Ing mas manayun a Kapampangan ing ayasahan, apanaligan, ne? Ing tutuki, handog, handog, ing Kapampangan na yampang, ne? Ing mahigpit, mahigpit, ing Kapampangan na matalik, ne? So, reta namu, at e ku sasawang sasabian, mipangapampangan tamu, deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, Kapampanganan ta la. Ban ating upayang dagul la, at apisip-isip da ing kapagmasabalan keng kekatamung amanu, ne? Patse Kapampangan tamu, kailangan mipangapampangan tamu. Deng anak tamu, mabiasa la ring Tagalog den ampong English. Dapot, patse malati la, kailangan pakisabian ta lang Kapampangan, ne? O sige, ngana pa keni, mipakaba yang bagya, panupaya. Dakal a salamat keng kekayung suporta at sana patse ayalben ye ini, dake ta ya, ne, i-share ta ya kareng aliwang aguman, makanyan balang mas dakal deng makapanalbe, ne. Dakal a salamat, luid tamu ngan.